Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tili mujuzu namba 19 tsiku la lero, ndipo mujuzu imeneyi tikufuna tiyang'ane uthenga umene ukupezeka mu suratul Furqan. Mu surat al-Furqan mene mumakamaka tikufuna tiyang'ane ma attributes kapena kuti zizindikiro za anthu amene ali akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala, kuti kodi akamati awa ndi akapolo a Allah, akapolo a mbuye wa chisoni ndi chifundo chosatha, amatanthauza chani? Nanga anthu amene wawa amaoneka bwanji? Amene amatchedwa kuti akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala amaoneka bwanji? Kawiri timakhala tikumva mawu amenewa, ndipo lero tikufuna tione mmene Allah subhanahu wa ta'ala akuwasimbira anthu amenewa mbiri zawo, anthu amene amakhala akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Furqan imene ikupezeka mu juzu 19 sura imeneyi, suratul al-Furqan. Chabwino, mu suratul Furqan tsiku la lero tifuna tiyambire pa aya namba 63 pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ما آية awili amene tayambilira tsiku la lero. Aya yoyambilira Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kuti ndipo akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala wachifundo chambiri ndi omwe akuyenda pa dziko mozichepetsa ndipo mbuli. Allah subhanahu wa ta'ala pamene paugwiritsa ntchito ndithu liolonena kuti jahil, mbuli, akuti ndipo mbuli zikawayankhula amenewa, anthu amenewawa mbuli zikanena kwa iwo mawu amwano kapena mawu achipongwe, amaziyankha mawu abwino, qalu salama. Aya ya namba 64 walladhina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama, ndi omwe amapititsa nthawi ina ya usiku uku akulambira ndi kuyimirira chifukwa cha kupembeza komanso kulemekeza mbuye wawo Allah subhanahu wa ta'ala. Amenewo ndi maaya amene tikufuna tiyang'ane tsiku la lero, ndipo amenewo ndi maaya woyambilira amene tikufuna tiyang'ane tsiku la lero. Aya namba 63 pamene Allah akufotokoza ndithu zizindikiro za anthu amene ali akapolo Allah subhanahu wa ta'ala kuti amakhala ndi al-hawn. Al-hawn ndi kuzichepetsa kumene kumatanthauza kuti as-sakina wal waqar duna takabbur, basi munthu kukhala wozichepetsa, wokhazikika, komanso munthu amene samazikweza kugulu la anthu ndithu. Ndipo akunena kuti wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ndipo anthu amene wawa ndi onena kuti akayankhulidwa mawu amwano ndi mbuli, anthu amene ali mwaumbuli ngati mmene zilili lero. Asilamu timakumana ndi zipongwe zosiyanasiyana lero lino, basi mumva mijomba yosaphunzira kutani, kumumva amene akuyankhula zimenezo ndi iweyo ndiye kuphunziranso iweyo Asilamu. Koma chifukwa choti anango omumva wina wake akuyankhula kuti Asilamu basi ndi osaphunzira, ndi osalira, basi nayenso kuzitengera zimene zije ndi kumawanyoza Asilamu. Akuti akakuyankhula mawu achipongwe anthu amenewo, iweyo Msilamu ndi kumayankha zinthu za ulemu kapena kuti zinthu za ubwino, kuwayankhula mawu a ubwino osawabwezera chipongwe chawocho. Akuti pamenepo iweyo ukhala ndithu kapolo weniweni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Osati akakuyankhula mawu amwanowo basi iwe pamenepopo ukavale suicide bombing, ukavale bomba ukuti latinke nawo akuti jihadi, basi pamenepa ndiziphulise andipondereza kwambiri twakutu ameneyo iye hayi ndithu. Akuti iweyo akakupanga njomba iwe, basi wangoti salama, tendele ukhale kwa iwe aise, basi
wathana nazo. Mmenemu ndi mmene ndithu akutifotokozera Allah subhanahu wa ta'ala kuti yatahammaluna ma yaruddu alaihim min adha ahli aljahl was-safa fala yajhaluna ma'a man yajhal wa yaquluna salama, kuti iwowo ndithu amapilira mavuto onse amene akuchokera kwa anthu amene ali ndi umbuli mukutukwana kumene amatukwana ndipo samazitengera iyayi, ndipo iwowo amayankhula kuti basi mtendere ukhale kwa inu, ndipo mtendere wake apapa salamu yake sikuti mumpasa kuti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iyayi, osati mmoni wa mtendere uja, komano salamu amene yuyu amene ungayankhule pamenepa salamu yake imeneyi ndithu ndi salamu imene amayitchula kwa Arabic kuti salamu limutaraka, kupereka salamu ino kuti basi Mungu usiyana naye munthu uyo, ndipo la khaira fiha wala shar, ilibe zabwino mkati mwake komanso ilibe zoyipa mkati mwake. Zimenezo ndi zimene akutiuza makamakaso anthu amene ali omasulira chani, omasulira buku lolemekezeka la Qur'an. Maaya awiri amenewa ndithu Allah subhanahu wa ta'ala aya yoyambililayi ndi mmene akufotokozeramo kuti kapolo wa Allah akamayenda pa dziko lapansi asamayende ngati munthu kapena kuti asamayende mozitukumula iyayi. Allah subhanahu wa ta'ala wana kuti anthu amene akamayenda pa dziko lapansi amayenda mozichepetsa komanso samayenda mozitukumula iyayi, amayenda with dignity and humility, osati arrogance kapena munthu khala ndi pride ayi, koma amayenda ndithu motani mozichepetsa. Ndipo pali aya ina imene Allah anayankhulanso mu suratul Isra kuti wala tamshi fil ardi maraha, kuti ndithu iwe usayende pa dziko lapansi mozikweza mozitukumula. So anthu amene wawa ndizonena kuti samayenda pa dziko lapansi mozikweza ndi mozitukumula akapolo a Allah amenewa. Koma chimene tikutanthauza pamenepa sizikutanthauza kuti munthu akamayenda pa dziko lapansi ndi aziyenda ngati munthu wodwala, kumangoyenda basi wokhumata basi azingopanga Allahu akbar Allahu akbar ayi, ndithu sizikutanthauza choncho kuti basi aziyenda mukumopusa choncho ngati wodwala ayi, ndithu zimene sizikutanthauza kuti akayenda choncho ndiye kuti aonesa humility yawo kuti basi awatu ndi wozichepesa ndi wa imani ayi, ndithu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene ali mtsogoleri wa anthu onse, mtumiki wathu wokondedwa, akuti akamayenda akuti zimakhala ngati akamayenda zimakhala ngati akutani akutsika phiri, kusonyeza kuti amayenda mochangamuka osati ngati munthu wodwaladwala kuti basi ife tiziyenda maoneka ngati tiudwala imani kwambiri ayi, ndithu mtumiki akamayenda amayenda mochangamuka akuti ngati munthu amene akutsika chani akutsika phiri. Ndipo ngati kuti nthakayi yoti yampanga Ford yamuzungulira ndipo akuchita kuyitambasula kuti ayende bwino, kusonyeza kuti amayenda motani motakasuka ndithu. Ndipo chimene akutanthauza pamenepa hauna kunena kuti kuzichepesa kumene amatanthauza mu aya mmenemu ndi kuzichepesa kozipasa ulemu poyendapo, koma osati kuti uziyenda ngati otani odwaladwala. Chifukwa mtumiki adayankhula mu hadithi ina kunena kuti idha ataitumus salata fala ta'tuha wa antum tas'auna wa atuha wa alaykumus sakinatu fama adraktum minha fasallu wama fatakum faatimmu, kwena kuti nthawi iliyonse imene inu mukupita kuswala musapite kuswala mukuthamanga iyayi, koma kuti muziyenda pang'ono komanso motani mozichepesa mozipasa ulemu, ndipo malaka amene akudusani basi amene mupanga khachapo mumalizisa, malaka amene mwapeza amene ndithu mupanga nawo khachapo limodzi mujoyina limodzi, ndipo amene akudusani amene mutani mupanga make it up mumalizisa. Zimenezo ndithu zimene anatiuza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimene zikutanthauza kuti munthu asatani asayende mozitukumula kapena mothamanga kuti osowesa mtendere iyayi. Zimenezo zimene akutanthauza pa aya imene iyi. Ndipo akupitiliza kunena kuti wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama,
anthu amene wowo akayankhulidwa mawu achipongwe ndi anthu amene ali ambuli amayankhula kuti salama, tendere ukhale kwa inu, amayankhula choncho. Ngati anthu amene ali ambuli awapanga iwo aja kaya kwatukwana kaya kwayankhulira mawu osakhala bwino, iwowo ndithu kuyankha kwawo sikuti aziyankha kapena moonesa kuti akufuna kubwezera choncho kapena kupereka ulemu kwambiri, ayi, koma ndithu angoyankha mokhululuka komanso ndikuzipanga overlook, kuzitenga kuti zilibe ntchito, ndikungoyankhula mawu abwino kuti achabwino takumvani basi, ndiye akatero ndikuti asiyane ndi anthu amene wowo. Zimenezo ndi zimene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ankachita, chifukwa zimanenedwa kunena kuti the more ignorant the people, the more patient he would be. Kunena kuti ndithu munthu akakumana ndi anthu amene ali ndi umbuli wochuluka, ndiye kuti basi munthu amene yoyo akuyenera kukhala wopilira kwambiri, chifukwa choti ambuli ndi anthu ovuta kuwapanga hando kwake. Imafunika iweyo ndithu ukhale munthu wotani, wopilira. Zimenezo ndithu ndi zimene akutiuza Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ndi zimene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ankachita. Ndiye aya namba 64 kunena kuti walladhina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama, kunena kuti ndithu ndi omwe amapitisa nthawi ina ya usiku wakupembeza, kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala, kuyimirira komanso kulambira Allah subhanahu wa ta'ala. Ndithu amene wawa pamene pachimene akutanthauza Allah subhanahu wa ta'ala za anthu amene wawa ndizonena kuti iwowo ndithu usiku wawo amaugwiritsa ntchito pompembeza Allah subhanahu wa ta'ala, kugwetsa nkhope zawo pansi komanso kuyima kupemphera ndi mapazi awo. Zimene zize zimachitika ndithu kupemphera swala zosiyana-siyana za usiku, achina qiyamul layl komanso tahajjud. Akuti anthu amene wawa usiku amatani, amapemphera kwambiri, amene wonso ndi amene ali akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo aya ina Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula kuti kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharihim yastaghfirun. Tsiku la qiyama anthu okhulupirira akakalosedwa ku janna, anthu amene ali kumoto azikayamba kupanga complain kuti Ambuye Mulungu makondera bwanje ina mwalowesa ku janna, ife osatikhululukira makuti. Ndi Allah akawayankha anthu ajaona kuti kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kuti ndithu anthu amene ndalowesa ku janna watu ndiona kuti usiku sikuti amagona usiku wonse, iyayi amangogona pang'ono, komano kumene kumachulukako kuti amapanga mapemphero kundipembeza ineyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil asharihim yastaghfirun. Ndipo ukayandikira kummawa kapena kuti nthawi yona kuti kucha kukuyanjikira, anthu amene wowo anali kupempha chikhululuko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupemphera swala za tahajjud. Paliso aya ina imene ikupezeka mu suratu Sajda, Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti tatajafa junubuhum anil madaji, kwena kuti ndithu iwawo nthiti zawo zimapanga forsake kapena kuti zimasala mabedi yawo usiku, yani kuti amadzuka usiku ndikupemphera ndikupemphera swala za usiku. Ndipo Ibn Abbas radhiyallahu anhu adayankhula kuti aliyense amene angapemphere maraka awiri kapena kupitilira apo pambuyo poona kuti munthu yowapemphera swala ya isha usiku, ndithu kuti munthu amene yoyo atengedwa kuti tinene kuti munthu amene yoyo awerengedwa mu aya imene iyi kuti ali mgulu la anthu amene atchulidwa mu aya imene tayiyankhula yonena kuti anthu amene usiku amakhala ndithu akupemphera mowirikiza kwambiri kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye akupitirira Allah subhanahu wa ta'ala pa aya 65 unakuti walladhina yaquluna rabbana surif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Komanso anthu amene amapempha duwa imeneyi
omwe amapempha duwa yoyena kuti mbuye wathu tichotsereni chilango cha jahannama, ndithu chilango chake nchosasiyana nacho choyena kuti munthu azikangokhala mmenemo muyaya. Ndithu zimenezozo ndizofunika ndithu munthu azizidziwa kuti nakapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye ndithu akakhalakhala amampempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti amutalikitse ku chilango cha moto wa jahannama, chifukwa akuluakulu moto wa jahannama ndi woopsa, chifukwa chonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala anayankhula mu aya ina kunena kuti wayastajilunaka bil adhabi, kumuuza mtumiki kuti makufaru akukufulumizisa iweyo kuti wabweresere chilango kiyama ibwere, komano Allah sanakwanilise lonjezo lake. Ndi anapitiriza kunena kuti wa inna yawman 'inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'udun, kuti ndithu tsiku limodzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala it's equivalent to 1000 years pa dziko lapansi ngati mmene inu mmawerengesera. Akuti tsiku limodzi kwa Mulungu pa dunia pano ndi zaka 1000. Ndiye iwe mchemwali wanga wokondeka, iwe mchimwene wanga wokondeka, akakuuze kuti achimwene ndi machimo anuwa inuyo kuja kumoto mukakhala masiku 3, mukakhala kumoto wa jahannama masiku 3, ndiye kuti ndi almost 3000 years. Iweyo unakhalapo pa dunia zaka 3000, ndi akakuuze kuti kumoto ukakhale masiku 3, amene kwa Allah ko tsiku limodzi ndi zaka ndi tsiku limodzi kumeneko pa dunia ndi zaka 1000. Ndi akakuuza kuti basi mukhale kunoko ku jahannama mukakhale ku 2 days, ndiye kuti zaka 2000 kukakhala ndithu kukukuta mano sizibwana. Ndi chifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala adanena kuti ndithu kuti inna Allaha shadidul iqab, Allah ndithu akafunanso kupereka chilango ndi amapereka chilango chopweteka kwambiri, chifukwa munthu akakhale mmoto wa jahannama zaka 1000 zaka 2000, nanga atakuuza kuti ukakhala kumoto kwa mwezi, ndi mupange mwezi 30 days times 1000. Ndithu tizimpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atitalikitse ndithu ku chilango chimenechi cha moto wa jahannama, chifukwa ndi chilango chimene chili chotani, chilango chimene chili chowawa kwambiri. Ndipo akupitiriza aya yomweyo pa aya 67 kuti innaha sa'at mustaqarra wa muqama, ndithu chilango cha moto wa jahannama amene ndi malo oyipa kwambiri kukhalako munthu, komanso ndi malo onena kuti siwo ndi malo oyipa kwambiri, ndiponso ndipo okhala poyipa kwambiri, malo oyipa komanso ndipo okhala poyipa moto wa jahannam. So kuyenera kuti munthu azitani azinyalanyaza kumpempha Allah kuti amutalikise ku mavuto amenewa a moto wa jahannam. Ndipo pa aya 67 Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, ndiwo mwamati akamagawira anthu ena chuma chawo samwaza pachabe ndiponso sachita umbombo, koma amachita mwapakatikati. Nkhani ya chopereka penanso zimapezeka kuti basi munthu akafuna kupereka chopereka ndiye amaperekanso mowononga kwambiri. Zimenezonso Allah subhanahu wa ta'ala amadana nazo, akuti munthu akamapanga spend chuma chake akafuna kupereka munjira ya Allah, ndiye kuti asakhale too extravagant komanso asakhale too stingy. Munthu azikhala pakatikati, asakhale munthu ona kuti akakhala ndi chuma ndi kukhala very stingy, munthu wowumira kwambiri kumpempha anthu ndalama ndilibe koma ndalama zilipo. Komanso akakhala kuti munthu yo ndi ndalama ndi akufuna kupereka, ndi asakhale so wopanga extravagant kwambiri, kumango omwaza makobiri basi mwachisanzo kungofika pansika paja basi imani malaini apa yamba kugawa pamenepo ndalama kwa ana ena somukwapasa ndi oti alibe haja ya chinthucho, malo moti mukanatenga ndalama zimenezo kapena chuma chimenecho ndi kufufuza bwinobwino anthu amene ali oyeneleka kulandira kuti chipite kwa anthu amene ali ahaqo, anthu oyenera kuchilandira chumacho, basi kungomwaza chimwazemwaze. Chisanzo chabwino apapa ndi chisanzo chimene amapanga anthu andale, ma politicians, kandi ma Muslim politicians maona kuti
malo mutazi manga mizikiti kumamanga masukulu kuti anthu azipindula zimene zija basi mwaona kuti wononga ndalama zambiri kumathandizira zipani za ndale basi mamiliyoni kumene koku zomvesa chisoni kwambiri cholinga azipanga limodzi corruption extravagance imene Allah subhanahu wa ta'ala amatani amadana nayo chifukwa chonena kuti chuma chabwino chimene munthu angapereke ndi chuma chimene chili moderate choona kuti sakuwononga kwambiri popereka komanso sakuwumiranso popereka zimene zozo ndi zimene zimaphunzitsa manhaji ya as-salafi salih makamaka nthambi imene timayichula kuti al-wasatiyya. Ndiyeno tikachoka pamenepo ndiye tuyang'aneno makamaka kunkhani ya zizindikiro za anthu amene ali akapolo Allah subhanahu wa ta'ala komano kumbali yokhuzana ndi kupewa shiriki komanso mada uchigawenga komanso nkhani yokhuzana ndi chiwerewere. Mwina nkhani imene ndimene timalizire lero lino pa aya 68 pamene akunena kuti والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. aya yake ndi imeneyo kunena kuti anthu amene sapembeza milungu ina poyiphatikiza ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndiponso samapha munthu yemwe Allah subhanahu wa ta'ala waletsa kumupha kupatula patakhala choonadi komanso anthu amene samachita chigololo. Akuti ndipo amene achite zimenezi apeza masautso pompano pa dziko lapansi. Kuti muone pamene papa aya imeneyi ndiona kuti Allah subhanahu wa ta'ala walumikiza machimo akuluakulu. Choyambirira shiriki, chachiwiri kupha munthu, chachitatu kupanga chiwerewere. Ndipo wanena kuti ndipo amene angapange zimenezi apeza chani? Apeza machimo komanso masautso, ndipo zimenezo ziyambirabe pa dziko lapansi pompano, ziyambira pa dziko lapansi pompano asanafike tsiku la chiweruzo. Allah subhanahu wa ta'ala akunena choncho kuna kuti alladhina la yasrifuna ad-du'a li ghayrillah, anthu amene ndithu samampempha Allah subhanahu wa ta'ala kumazipemba zina zosakhala Allah subhanahu wa ta'ala, fayattakhidhuhu rabban min al-arbab, kumapezeka kuti basi mulungu akumphatikiza nditi milungu tina ndi tina. Ayi, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, komanso samapha mzimu umene Allah wauletsa kuti osapha munthu ameneyo pakana patapezeka zifukwa zoyenera, illa bil haqq, pakana patapezeka zifukwa zoyenera kuti munthuyo aphedwe ngati wachita zimenezo. Monga al-kufru ba'da iman, al-kufru ba'da al-iman, kwena kuti munthu kukanira pambuyo kuti anali wokhulupirira, imene timati chani al-murtad, munthu amene watuluka chisilamu akuyenera kuphedwa. Auzana ba'da ihsan, kapena munthu wapanga chiwerewere pambuyo pozisunga. Au qatala nafsun bighairi nafsi, kapena wapha munthu popanda chifukwa china chilichonse, ndiye kuti na Yesu akuyenera kutani? Akuyenera kuphedwa. Ndaona kuti wala yazinuni, komanso anthu amene samapanga chiwerewere. Ndipo dzulo timakambanso nkhani yake yomweyo, nkhani yosunga umalisechi, akuti anthu amenewo ndi amene ali akapolo enieni a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo akunenetsa Allah subhanahu wa ta'ala kuti wa may yaf'al dhalik, aliyense amene angayelekeze kupanga zimene zizi, ndiye kuti munthu amene yoyo atani akumana ndi chani? Akumana ndi masautso pa dziko lapansi komanso tsiku la chiweruzo. Mchitabu cha Imamu Ahmad rahimahullah analimbamo hadithi yochokera kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imene akuyankhula kuna kuti nafusa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama
za machimo amene ali akulu zedi kapena kuti most serious sin. Ndiye faqala mtumiki ananena kuti antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, iweyo kumphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina, kutenga rival ndi kumuyika ndi Allah subhanahu wa ta'ala, kuti uzimpembeza Allah ukunsa ukupembeza zinthu zina kumachita kuti Allah ndi amene anakulenga. Ndi Abdallah akunena kuti kenako ndinafunsa kuti thumma ai, nanga kenako chimo lina ndiliti? Ndakuna kuti antakutula waladaka khashiyata ayyata'ama ma'ak, iweyo kuti uphe mwana wako ndicho linga chonena kuti ukamapha mwana wakoyo uli ndi mantha wena kuti mwina akhoza kudya nawe limodzi. Kutanthauza kuti iweyo kupha mwana wako chifukwa choopa njala, kuti mwana ameneyo akakula ndiye kuti basi pakhomo pano chokudya chizivuta, akuti kungopanga zimenezo wapanga chimo lalikulu zedi. Ndiye anafunsa so Abdallah bin Mas'ud kuti thumma ai, kenako chimo lanji? Ndiye mtumiki ananena kuti antuzani halila tajarika, kunena kuti iweyo upanga chiwerewere ndi mkazi wa neba wako. Ndipo akuti Abdallah ibn Mas'ud pamene papana ikira umboni ndithu kuti ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kenako anatsitsa aya imeneyi imene tayichula pamene pakuti walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, anthu amene samapanga shiriki, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, komanso anthu amene samapha munthu popanda chifukwa chenicheni, wala yazinuni, komanso samapanga chiwerewere. Ndithu anthu amenewo ndi amene ali akapolo enieni Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo kuti amene angapange zimenezozo ndithu apeza machimo ochuluka. Ndiye zimenezi ndithu ndi zimene akutiuza Allah subhanahu wa ta'ala makamaka mu vesi imeneyi, vesi ya namba 68. Ndipo akupitiza una kuti chilango chake ndichonena kuti yudha'afu lahu al'adhab pa aya 69, kwena kuti awowoto chilango chake ndichonena kuti machimo awo tapanga times, yani kuti machimo awo tapanga kukhala times 2, akangopanga machimo amene tachula pa aya 68 aja, akuti munthu amene yoyo ndiye kuti chilango chake chizakhala times 2 tsiku la qiyama, wa yakhludu fihi muhana, ndipo akakhala ndithu kumoto wa jahannama muyaya, ndipo muhana uko ali wonyozeka, kwena kuti yudha'afu lahu al'adhab yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana, kuti chilango chizawonjezeredwa kwa iye tsiku la qiyama, ndipo azakhala mchilango muyaya uko ali wonyozeka ndithu. Ndipo mmenemo ndimene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuzira pa aya imeneyi, aya 69. Timalize ndi aya 70. Pambuyo poti Allah subhanahu wa ta'ala wanena zonsezi pa aya namba 70 ndayo nakuti illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima, kupatula yekayo amene wapanga tauba ndi kukhulupirira ndi kugwira ntchito zabwino, ndithu munthu amene yoyo akuti Allah subhanahu wa ta'ala azasintha zoyipa zija ndi kukhala zabwino, ndipo Allah ndi amene ali wokhululuka zedi. Ndi chifukwa chake kawiri timalimbikisa kuti tiye tipange tauba kuti Allah subhanahu wa ta'ala atikhululukire chani machimo athu, ndipo kuti ngati timagwira ntchito zoyipa Allah subhanahu wa ta'ala ntchito zimenezozo akazipange kukhala zabwino, nkuti khululukira ife kukhala anthu abwino. Pali hadithi imene timalizire imene ikuchokera kwa Abu Dharr mu kitabu cha Imam Ahmad, imene mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam akuyankhula kuti inni la a'rifu akhira ahli an-nar khurujan minan nar wa akhira ahli al-jannati dukhulan ila al-janna yu'ta bi rajulin fayaqulu nahu anhu kibara dhunubihi wasaluhu an sighariha, kwena kuti ndithu ine ndikudziwa munthu womalizira amene azatuluka kuchokera ku moto, komanso munthu womalizira kulowa ku janna. Munthu azabweresedwa ndithu
ndipo azayankhula kunena kuti kuzayankhulidwa kwa iye kwena kuti nchosereni machimo onse akuluakulu, ndipo akazanchosera kenako azamfunsa za machimo ake ang'onoang'ono. Ndipo akuti fayuqalu lahu amilta yawma kadha kadha wa kadha wa amilta yawma kadha kadha wa kadha, fayaqulu na'am لا يستطيع أن ينكر من ذلك شيئا، فيقال فإن لك بكل سيئة حسنة، فيقول يا رب عملت أشياء لا أراها ها هنا. Hadithi yake ntimene kwena kuti ndipo munthu uja azamuza kuti wewe machimo ako akuluakulu takuchosera pano tikuwerengesere machimo ang'onoang'ono, tsiku lakuti unapanga zakuti tsiku lakuti unapanga zakuti. Ati munthu uja azavomereza kuti zoonadi ndinapanga zimenezo, ndipo sazakhala ndi mpata wotinso angakane ayi. Ndipo ati zizayankhulidwa kwa iye kunena kuti pa ntchito ina iliyonse yoyipa yaying'ono imene unagwirayo, basi imene yoyo uziwe kuti uli ndi chabwino chimozi. Paka ntchito kalikonse koyipa kakang'ono kamene unagwira, Allah wakasandusanso kukhala kabwino. Ndipo mpaka munthu uja azayankhula kuti o Allah, pali zinthu zinatu zimene ine ndinagwira zimene apapa sindikuziona. Kusonyeza kuti Allah azakhala kuti wafufuta machimo ena amene iyeyo anagwira, ndipo sazaonanso pa tsiku limeneli pambuyo poti ankhululukira. Choncho timaliza choncho kuti abale olemekezeka m'Chisilamu, taubatun nasuha, tipange tauba kuti Allah subhanahu wa ta'ala akatichosere machimo athu. Tikafika hapo ingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.